Ɛ nir mal wëë kɛn Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛ jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ta̱a̱ yɛ ca lat ɛ jiecɛn bo̱r Nuɛr White Army rɛy wec kä Pangak ɛ jɛn update go̱rɛ mɔn wä bä nyuak yɛ kɛɛl. Ɛ ruac yɛ ci kɛn a lat ɛnɔ ɛn walɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ banɛ ruac thi̱n. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. Ɛ ban lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ ɛ jɔc ɛ kiɛ bɛ cop kä kɔn diaal ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ rɛy wec kä Greater Upper Nile State guäthni tin kɔn tin te Nuäärä thi̱n, ɛ Nasir, Ulaŋ, ɛ Pangak wee kä Mayom ɛn ɣöö ti kɔn kɛ ko̱ri ti tuɔɔk thi̱n kui̱c ɛmi wee kä Paloc kɛ Loŋcuk ŋotdɛ thilɛ mi ca ni lat thi̱n ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi dee ja̱a̱ŋ dee kɛn ko̱r rɛy kɛn kap kui̱c ɛmi but ŋotdɛ. But gua̱thdan tuɔɔk ko̱r thi̱n ɛ jɛn ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ Ulaŋ kä Nasir kɛnɛ Pangak. Min kulɛ gɔaa ji̱ Pangak ruac mi ci kɛn lat jɛn go̱r ɛmɔ ɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri lɛr ɛmɛ deri nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn kä deri subscribe ala support kɛ Nuer Online TV channel. Kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä ji̱n deri notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö deri lɛr deri kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr banɛ liŋ a go̱o̱rɛ liɛŋ kiɛ deri rɔɔdɛ pal piny kɛ liɛŋdɛ bä. Bä ti kɔ̱kiɛn bä kɛ nyuak yɛ kɛɛl rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Ruac yɛ ca lat ɛ Nuɛr White Army kä Pangak ala jiecɛn bo̱r, diɛw ci kɔn diaal ŋa̱c mi tuɔɔk. Mi ci tuɔɔk ni pan nɔ, ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ca wi̱i̱ tɛɛt diaal in kɔn tin thiee kɛ Malakal, ɛnɔ ca kɛ kɛp jiecɛn bo̱r ala Nuɛr White Army ci kɔn ŋa̱c ɛn ɛmɔ ce̱tkɛ mëë ci kɛn lat ɛn jiecɛn bo̱r nɔ Nuɛr White Army kä Pangak, kɛ mëë ci kɛn a lat kɛ cäŋ ɛ pan, kɛn cäŋ ɛ pan kä jɛ. Nɛmɛ dɛr kulɛ update kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Mëë ci kɛn lat ni ci kɛn lat ni ɣöö dee kɛn Malakal dee kɛn ɛ kɛp thia̱a̱ŋ kiɛ dee kɛn ɛ kɛp walɛ kiɛ dee kɛn ɛ kɛp run kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛn ɔ jɛn go̱o̱rɛ mɔn ɣöö dɔ̱ŋ bä update mɛ bä jɛ thop kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn la Nuääri, wëë rɛy tɛ̈t ɛmɔ kɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t ci rin mat kɛ jɛ. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci Nuäär ci rin kɛp kɛ jɛ bum. Canɛ min guic. Banɛ kulɛ ben. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mɛ guic kɔn ɛmɛ, so go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ canɛ min guic thi̱n ɛmɛth, nɔ, canɛ min lɛ rɔɔdɛ canɛ min guic. Okay. Map ɛmɛ mi guic kɔn ɛmɛni, ɛ map ma ɛ Google Map, nɛmɛ ɛ Pangak, nɔ, nɛmɛ ɛ Malakal, okay? Jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ wi̱i̱ kä Malakal, ala nɛ kɔn ti kɛ thiekɛ kɛ wi̱i̱ yiër ɛlɔ̱ŋ kiɛ jɛn wi̱i̱ yiër mi ti kɛ thi̱n ɔ ni kɛ mëë cɔɔr ɛ la̱t pan. Ɛnɔ duɔ̱ɔ̱p ɛ cia liŋ kɛ jɛn ɣöö cikɛ ruac ɛmɛni ni kɔn ti la ji̱ ŋuɔ̱tnikiɛn kɛn tɛ̈t ɛn ɣöö ca Panyikaŋ ca jɛ kɛp, okay? Ca jɛ kɛp ɛ Nuääri, ca wec cɔal kɛ Toŋga ca jɛ kɛp, ca wec cɔal i̱ Nyiluak ca jɛ kɛp, ɛnɔnɔ. So ci kɛn wi̱i̱ diaal ti la wi̱i̱ tɛ̈t ti, ɛnɔ, cɛ bɛc kɛ kɛ, okay? Kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ dan i̱ ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ko kɛɛl, kɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, kɛn diaal ca kɛ juɔc ɛ wanɛ mɔni. Ko SSPDF ca jɛ deploy lo̱ dee kɛn Pangak, dee kɛn däk ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ rɛy nhial mi ca ja̱k mi wä kä Pangak, mi dee nɛy diaal kɔn jiɛn kä Pangak ala ŋuɛ̈tni Nuääri. Dee kɛn kɛ wä guic kä dee kɛn kɛ bo̱k kɛ kɛm kɔl kɛn a lät ni ciaŋ. Ko ɛn Malakal puɔ̱nydɛ tëëkɛ rɛy nhial ti thi̱n ti guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ jiɛc ti dee na bo̱k ci ri mëëdan ci kɛn la̱t ni wal. Banɛ mɛ ci jɛn dan ɛn pen a ɣöö dee Nuääri dee kɛn wä rɛy wec in wänɛ mɔ. Mɛn gua̱a̱th mɛ ku kɔn lɛ go̱r bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ. Dee kɔn ɛmɛ, map ɛmɛ kiɛ Google Map ɛmɛ, nɛmɛ ni ɛ Pangak, okay? This is Pangak. Ɛnɔ, area mɛ kɛɛliw ɛ Pangak, okay? Can mɛn wä kä Malakal gua̱a̱th ɛmɛ. So, nɛmɛ Malakal. So, ɛn Malakal thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ kɔ jɛn wi̱i̱ yiër ɛmɛ, wi̱i̱ yiër jɛn gua̱a̱th dan nathin. So, mi kɛn lat ala kɛn ti cual kɛ ti tɛ̈t, kɛn diaal, ɛn gua̱a̱th ɛmɛni cikɛ puɔ̱t thi̱n. Thilɛ mi cual i̱ tɛ̈t mi ŋot ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ruac kɔnɛ. Kɛ ɣöö kɛn diaal ca kä joc kɛn diaal ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Cikɛ bath kä jɛn area mɔni. Okay? Cikɛ bath kä area mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn Toŋga, this is Toŋga here, you know, this one. Nɛmɛ jɛn Toŋga. Toŋga ca jɛ kɛp already, nɛy ti kɔn ti la Nuääri. Cɛ lɛ ŋot tet kädiɛn ɛn tämɛ kɛn ti̱ti̱, ca jɛ kɛp. Bendunɛ kɛ wi̱i̱ yiër, wi̱i̱ gua̱a̱th ɛmɛni. Okay, ci duɔth ni gua̱a̱th tɔt kɛn wi̱i̱ diaal a ti, cikɛ puɔ̱t kɛn wi̱i̱ diaal wi̱i̱ Malakal tini kɛ wi̱i̱ ti puɔ̱t kɛn diaal a ti. Okay, Ci mi ni yɛn Pangak gua̱thɛ kɛn diaal tini, especially te rum te gua̱thɛ mɛ mi ku kɔn lɛ ruac thinɛ ni ci kɛn wi̱i̱ diaal ti wek to̱ŋ gak kɛ kui̱c mɛ nɛnɛ kɛɛliw. Ci kɛn ɛ kɛp kɛn iti kɔn tin la Nuɔri la jiecin Bor. So te right now min ci duɔth kä ruaadɛ a jɛn Malakal kä rua. Kɛ ɣöö ci kɛn wi̱i̱ diaal ci kɛn kɛ woc ɛn gua̱a̱th ɛmɛ te gui̱i̱n kɛ tin kɛn diaal ca kɛ destroy all of them. Nɛy ti kɔn la Nuɔri. Ɛn tämɛ gua̱a̱thdan ɛn ŋot, gua̱a̱thdan ɛn jiɛn kä Nasir, kɛ ɣöö kä Nasir gua̱a̱th ɛmɛ mi jiɛn guic yɛ kɛ jiɛɛndu kɛ wädu kä Wulaŋ. Ɛnɔ jiɛɛndu kä Yɔmdiɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ ci na wä bän, ci na wä ni nhiam gua̱a̱th ɛmɛ lo̱, go̱rkɛ kɛ kɛn itin kɔn tin la ja̱ŋ kɛn tɛɛt ko bakä push kɛn diaal, bakä naŋ ni kä Malakal gua̱a̱th ɛmɛ ko jɛn gua̱a̱th dan ɛn lɛt kɛn ti ci rɔ̱diɛn luɔth thi̱n. Ku kɛn Nuɛr ku kɛn ka attack, but mɛn pɛth ɛ tämɛ right now kɛ mëë ca lat wa thiaŋ ci duɔth ni 4 kilometer kiɛ 5 kilometer, ko bi Nuɛr Pangak la jiecɛn Bor gua̱a̱th ɛmɛ bɛ cop kä wec ɛ cual kɛ mɛn ɣöö i̱ Malakal. Ko Malakal jɛn center dan tekɛ thi̱n kɛn dec ni diaal, la dec ni South Sudan, la dec ni ja̱a̱n kɛ dec ni tɛɛr gua̱th dan ci wä rɛn la̱th thi̱n kä jɛn gua̱th dan lɛt kɛn Nuɛri jek thi̱n. So mission Nuɛri ɣöö ba Nuɛri ba kä rescue ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱cni kɛ 2013 ɛ dan mëë ca Nuɛri ca kä la̱t jek rɛy wec ɛmɔ, ja̱a̱n kɛn tɛɛt kɛɛl cu Nuɛri wä thi̱n kä cua Malakal cua jɛ däk ɛ jɛn ku Nuɛri ku la kac raar kɛ jɛ mëë bi ri̱w nɛn ti ŋuan cukɛ kɛn kɛ jɛn kui̱n ɛmɔ kɛ. But ɛ tɛm ruac kɔnɛ, kɛn i̱ ti cual kɛ ti tɛɛt kɛn diaal cikɛ wä kä UNMISS. All of them. They are in UNMISS. Nɔ, kɛ report i̱ kɛn thop pa̱ny kɛn tɛɛt, okay, report i̱ kɛn thop, kɛn ni ti cok 5000, cikɛ wä kä UNMISS, kä UNMISS camp. So, ci kɛn mɔ, ci kɛn lat ɛn ɣöö bia ŋa̱c, la thuɔ̱k ɛn ɣöö ko̱r, cɛ wä guäthdɛ. Kɛn i̱ tin kɔn tämɛ tin lɛr ɛ gua̱a̱k kɛ Nuɛri, kɛ ɣöö Nuɛri, kɛn ci kɛn pek kɛ mi yɔt kɛn ɛ mac. Gaŋ kɛn ɛ ro̱diɛn cik mɛn ŋäc kɔnɛ. Ɛ gaŋ ni jɛn. But kɛ ɣöö ci tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ ci kɛn push kiɛ ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ la̱t ɛ jiäk, ɛnɔ kɛ gua̱th ëë bëë mëë nakä na kä Nasir, nakä na kä Akobo, nakä na kä Luŋcuk, ɛnɔ kä Wulaŋ. Alo dɔl kɛn ɛ nath ni, nakä na kä Mayom. Ɛn tämɛ mi ci riɛk cɛ kuɛ, ɛnɔ ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca rik. Ala ji̱ Pangak ɛ gua̱th ëë dan bit kɛ, but kɛ jɛn time ɛn tämɛ ci kɛn guic ɛn ɣöö ca Nuɛri cakɛ dee näk. So that's the reason. So mɛn la message share kɔn gua̱th ɛmɛ. Ji̱ Pangak ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ ɛ kɛn i̱ ci duɔth ni gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ bikɛ cop rɛy wec kä Malakal. So, but kua̱c kɛ cäŋdɛ. So ci kɛ lat ɣöö dee ra thiaŋ, dee ra walɛ dee ra run. So nobody know ɛn ɣöö ɛn ɛ bi nɔm bɛ tuɔɔk ni. So mɛn di thi̱n ɛ rescue mission. Jɛn da̱a̱n tuɔɔk ko kɛn ti cual ɛ tɛ̈t tin already kɛn diaal kä ti di̱n kä gua̱a̱thdiɛn kä riam ɛ kɛɛliw wän gua̱a̱mɛ cikɛ puɔ̱t thi̱n thilɛ tɛ̈t mi lɛl ŋo̱o̱th thi̱n ɛ täämɛ. So jɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛr go̱o̱rɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ Nuɛr Online TV channel go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ mi tëë mi ci ben rɛc bɛ cua mal a cup kä ji̱, bɛ cua mal a cup kä ji̱. Go̱o̱rɛ jɛ ben ɣöö yɛn dee yɛn mi dee ran dee duɔ̱ɔ̱r dee rɛ jak gɔ̱r ɛ piny gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ comment dee jak gɔ̱r comment dee rɛ jak gɔ̱r piny kɛ ɣöö ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛ jɛn channel mɛ kiɛ ciɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ nyɔk bä luakä nɛ kɔn kɛ ɣöö dee kɛn information dee kɛn kɛ jek ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.